Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkani báiyain ókkol beggúnoré? Zeduggún Arkanor maze manúic ókkol, añárar musólman ókkol eri aiccé, manúic iín tó dekídde bekkún dui lombor manúic ókkol eri aiccé dé. Iín tái zará giyé goi, iín bekkún de asé Mog faáñçor manúic ókkol decót roi giyé dé, iín dehá zar dé, ehón practical ziín dehá zar. Tóile iín tó bekkún Mogor fokkóttu asé dé manúic iín. Añárar zibá añárar hókkor tonzim asé, manúic iín musólmanor farar maze honó cómoi gilíyo dóri dile. Ar Mogolla bóliyoré toronaiyó zurai faillé. Moósoitor maze boóiyoré hé Mogolla Allar hañsé duaiyó gorí faillé. Ar añáráttu zobin halla gorédde, kiyólla gorédde, yián de honíkiye atáiyoré loo noofán héndilla óigiyé goi. Ar zibá iín hoóidde iín bec kom noóibo, kiyólla añára iínor maze cúwa de zaári bekkún átái saide, hé hicabor maze añáráttu hátkana zana za. Ar zibá rifuzir maze uggúa 10 zoinna, 20 zoinna, ya uggúa de asé kurbainna goru tulé fán fúlor sóra gala diyóre tuillé de zon asé diya. Toi iín bekkún loiyóre ziín decót maze asé, iín loi bekkún loiyóre miyaiya ítara. Afosor maze ítara loi konthak. Tóile decót asé de híin loi eçé ziín fañs zoinna, 200 zoinna, 20 zoinna ziín dhaái ókkol bañdéra, e Osthéliyar uggúa bor goru háñzaiya fán gorí uggúa bor bolok goru aná fán ailló diya. Te ar hodúkkun eçé dhúañ mole hodún nái. Iín loi ziín baár decór maze thai gola di dhuñredde hodúkkun manúic asé. Zará añárár hókkor jomaátoré nosáadde manúic baár decór maze dhuñrer, Arkánor zobinor maze zará asé dé manúic iín loi eçé uggúa fañs zoinna, 10 zoinna, 20 zoinna, 200 zoinna ziín ókkol dhaái ókkol bañdér iín loi ar baár decór maze zará thai gola di di dhuñrer, tíni dhailiyóre ítara loiyóre konthak. Iín tuáñra hoói faro né, hoói nofari, tóile añára cúru lotí fúna zadde, zibá kurbainna gorur uggúa fúlor sóra diyóre háñzaiyóre tulé héndilla gorí bor bolot uggúa tuillé dé. Ite hodún manúic añárar rifuzittí gom gom manúic ókkol loizai loizaiyóre Mogor áte mari féla faiyé dé, iín bekkúne zanodde hotá. Ibá diye hone, uitará othar goijjé, ite manúic iín fatháiye. Uitará foicá der, manúic iínoré de asé áte túla foicá túra mura di loizai Mogor átot tuli di ek kuraite mari féler. Hodún manúic mari féla faile uitará tuáñra suke dekór. Héçe bútore moloir namor maze hodúkkun dhuñrer diya. Iíno asé. Báiyain, iín bicí ekkán báfe diya hotá, bicí ocánti yó lage de hotá. Eéngoríyoré añára decór azadi añára aní fari, unne duk goríya gorí mori zargói. Mog mailló marer, nize moilló morer. Decór azadi añára aní fari, unne yiánor ekkán báfa sinta gorón samontor. Bicí ocánti aizargói, aizaré. Rifuzittí hodúkkun ohoman gorí zailé zouk, zendilla zaibou zouk. Malaysia zair bóli doriyar maze ziín dhufiyóre mori zargói, ítarar hotá añáráttu hoó noforer. Ehón uottí ar uggúa báiye hoiyé, añáráttu ítarálla duaiyó gorá noforer. Itarar hotá yó hoó no forer, itarar hotá gurubot tana dó no forer. Kiyá itarare beca beci hoiyí añára, beci maincé sual goijjé, beci alem ulama ókkole sual goijjé, tuáñra doriyat zaiyóre mori no zaiyóre kiyólla, ehónor akrini be beci hóraf. Añárare Moge faileyó mari feler, Bormaye faileyó mari feler, doriyat faileyó mari feler, kulot faileyó mari feler, baade de asé, sairó mikká añárar de asé, ekkán hálot de asé beci hóraf añárar. Añára hás gorí, añára Ruáingga musolmanolla buli beci hóraf hín. Kiyá ekkán border cross gorón hoódde, ekkán diyan border cross gorón hoódde yián, iín beci hótora zagatti. Te héndilla zagar maijjé aijja hodún dhúloinor gura gura fuain loi, uggúa dud hádde fuain eddo foijjonto héndilla fuain eddo loi zadde maiyafuain de aijja 2, 4, 5 din, 7 din, 1 háfta, 2 háfta doriyar maijjé báciyóre loi zadde. Te iín óilde itará iínor no saá zette, ítarar hotá añárattú tulá dó no forer. 10 lak, 12 lak Ruáinggaye refugee maijjé Allaye de asé, gair koumor áta añáráre usila diyóre rizik diya fadde, hé zagar uore hé niyamot ín no háiyóre itará zette Malaysiar hána háiballa zargói, añárattú ínor hotá hoó no forer. Báiyain ókkol, dekíle hodukkún beci ocánti yó lage. Eén honó fara nái, eén honó fara nái, 250 zon, 150, 60 zon, 70 zon, sobab hoiccá fuain ókkol mori doriyaye hái no fele de. Aziya hé fuain zodi tuáñra nizor wotónolla buliyóre tuáñra zodi yíanor maijjé foran ditaiyó, tuáñra cóhidor maijjé de asó ói faittá, cóhidir maa baf boni faittá. Toi hé zagar uore tuáñra atta kúciye doriya zaiyóre foran di fergói, mousum no sór, bemousum no sór, bairó no sór, fúdino no sór, tuáñra honó thaimó no sór. Toi ar munafek zará asé, tará to foicá lana gorédde hín. Taráttu doriya zai zibá mazi banai der, tuáñra hítare noóile eggúa thibor maze taré 5 lak tiañ der deri, híte yíanolla zargói de, yíanor acáye mazi zibá boni zar híte. Te yíanor acáye zadde, tuáñra hár acá zodde? Zin munafek asé, ítara dalal ókkole manúic der, iín to ekkuare boiçán maze tará te endilla duwá thir di faille de asé, tará soli zai farer. Uggúa maincótti 1 lak, 1.5 lak gorí gorí thiañ lon hodin mamuli hotá ni, keéngorí dedde Bangladecór zobinor uore rifujiye ekotto gusto hái no faredde héçe, aziya ocánti donor zara manúic de asé, kessú maincé ocánti fai zargói, kiyólla kiyé rakaraki gorí zargói, endilla zargói de beci asé, kiyólla? Rifujir maze rifujir hálot dehó to. Amerika, Australiyattí de asé, Kanadattí hodukkún guruf ítara dui sair 10 zoinna hodún thai gola didi duñre de ítarar guruf. Ekzonor guruf uggúa uggúa asé rifujir maze. Uggúa maincór guruf uggúa uggúa asé rifujir maze. Aijja tor dhaire maille háilla mor dhaiye, tor inore mare, ítar ine, uitar inore mare, ítar inore faát bonti ói giyé de hontarar dara. Aijja baár decór maze ziín thai gola didiyóre murubbiyana gorír buli hoi duñre de manúic ókkol asé. Iín añára bekkún manúic no, iínor maze tuáñrar fúañre fúañre añára de asé, iínor kúñce kúñce duñre de manúic. Ki goródde tuáñra eçé party gorór buli aijja 20, 40 bosór, 50 bosór ói zargói de, ki gorí faijjó tuáñra? Rifuji giya, giya de asé, ARSA-re tuhumot lagadde hoóde, ARSA-ye hoóde ekkán toóno azad gorí no fare. Itará hoó faddo ódode rifujir maze asé de hodún beruddo goréddiya, e moloir namor maze hodún duñredde mastoror namota. 3, 4 lombor, 5 lomboror moloi ókkol hodún naiya, 5, 6 lomboror moloi ókkol. Ar diyasé ziín ókkol mastor bonedde hodúggún asé, baf maye zibon félai diyé de ricúat kái kái de, e fuain hodún no foráiya, e córak kái kái. Iínor fuain sáin hodúggún mastoror namot asé diya. Te iín loi de itará diyasé boniyóre, e tamacá diyasé duniyair maze añárar wotonor decót hodúggún itará hodé ARSA ye hodé ekkán thoón azad gorí no fare. Aijja tuáñra ziín ókkol tonzim ókkol baindíla, ARSA to aijja noóile 7 bosór, 8 bosór ódde, tuáñra 40 bosór óiye de Arkánor zobinor maze uggúa gáñthi luwa no. Arkánor zobinor maze fañssán din théng diyóre accíla de asó né? Endilla tonzim ókkol, ze honó tonzim, añára tonzimor maze duñra duñri goijjílam de manúic, Arkánor zobinor maze ek kuthane hé zobinor uore 5 din tíai faijjíla de asé né? Aijja ó tonzimor maincé añára ettí guli marir, añára diyasé Mondur maze cek buwai, hár usíla loi buwai óde, iín tuáñra hoi, duniyaye to zaner iín. Usíla, hár usíla loiyóre tuáñra eçe cek kus buwai faijjíla de, buwai 1 din olla óile, 5 din olla óile, 4 gónta óile buwai faijjó. Montor usíla hár? Aijja ARSA nai de zagar maze, ARSA nai de zagar maze tuáñra ziín cek kus buwai óde tonzim ókkol asó. ARSA nai de zagar maze, ikká arekkán zagar maze zaiyóre 1 din olla uggúa cek kus buwó goi sai. 1 din olla. Hé ARSA re diyasé tuáñra aijja ki goródde, ki hoódde? Hé ARSA re, ARSA lla buliyóre tuáñra rait din 24 gónta e 27 lomboror moloi hodúggún duñre diya. 4-5 lomboror mastor hodúggún mastoror nam diyé de, hé maincór fuain ókkol. Toi tuáñra diyasé bodnami goródde, ziíne bodnami gorór montor bekkúnor usíla, bekkúnor murobbi óilde, bekkún baár decór maze ziín thai gola di duñrer e manúic iín. Bekkúne zaniyó farer baár decór age diyasé Bangladece no zainleyó, ehón Bangladece fulfil tuáñrar hálot ókkol zaner. E Rezauddin na añáráre bála fec diyé Bangladece Dhakar maze miting goijjé de. Bangladece bála mocora diyé, toi ende 2 din no za, Zero Pointor hodún gór fura di felaila, hodún maincór só sompotti fura di felaila. Keén keén zulum ókkol goillá de tuáñra baár decór maze ziín duñródde, decór azadilla buli hoi duñródde tuáñra manúic ókkol asó. Montor Allaye diyasé tuáñrare tobó Allaye hédayot douk. Añára bekkúne hédayotolla buli dua gorír. Toi Allattú kessú uná nái, montor dec théli faron báiyain ókkol. Decór maze decór azadi lon añáráttu kúbe muckil asé. Añáráttu iínolla buli duñra duñri gorídde, añárár bocor dók giyé goi, e decór furani loi decólla buli añára iínolla duñridde. Aijja ente Saudi Arob hoi faribá de, Saudi Arobor maze añára ze zikká hoiyé, ze foicá gín añára cíñçi cíñçi felailam, montor diyasé hazot uggúa yó no aiyé, namot ó no aiyé. Ze ziyán hoiyé, uite ikká hoiyé, híte ikká hoiyé, híte ikká hoiyé, foicá foicá hóssa goijjé montor. Hamor uore asól notijar maze uggúa foicá añárar foicá no za. Beci foicá ókkol añára dóri hoile diyasé hín bout mamla ókkol ói zaibou goi. E rotor hamani, e duk gorí gorí añára foicá nizor wotonolla buliyóre hé tonzim uçóre, ó tonzimoré dir, hé ar uggúa tonzim diyasé endilla uçíbo buliyóre hé ibáre dir, ibá uçór buliyóre uggúare dir. Baade loiyóre diyasé 2 din baade bekkúa átai óile te eggúa manúic ói zagói. Te etolla hoóidde báiyain ókkol, decólla buliyóre keén goittám, decór báfa sinta iín goríyóre honó ekkán laf no óibo né. Allah Allah gorí dua goró, dec thelon hoóde yían añáráttu edúkkun zodi munafek tákile, edúkkun faáñtbonti óile, aziya Kúfe óhoman lagedde, ziín uggúa moloi namor maze ziín Arkanor zobinor uore mosídor maze goliyóre zodi ze maincé de asé añárar musólmanor maiyafuaindóre, musólmanor maiyafuaindóre tháñre ulda goríyóre zena gorí zulúm goijjé dé, héndilla Mogolla bóli, aziya hín gorí baade yó musólmanor maiyafuaindór holla hoçé, dhuwá hoçé, gaa hoçé, dud hoçé, héndilla gorí haitté dé, hé Mogolla de asé tuáñra aijja, tuáñra moloi ókkole, tuáñralla Allaye de asé zuzuk no bana, zuzuk háram goijjé, hén thaijjé wálla. Ar cózuke faile tuáñra ziín dua goráiyo de manúic ókkol asó, dua goródde moloi ókkol asó, din aibó. Iín de asé Mogó hoban taka asú taka abe. Buijjó né? Tolla yó molla yó, buijjó né? Eddin no eddin ottó ibá foóñsibó gai, saiyó tuáñra. Toi ar hodún manúic eçé gurúfor maze hodúggun dhum mari roiyé diya, sailé yó de asé ebba Arsáre foran haçi hába feler. Napácua. Iín okule foríle de asé, ziín baár decór maze thai gola di nuúrer, butor gua hísabe tarár loiyóre bála ekkeda de asé, konthá hásir tarár loi. Ar ziín ókkol eçé Arsár maze asé, itaráre sailé ba foran haçi hábai fele fán, endilla gurúfor maze eçé añára iín hoói fari de, añára gurúfor maze iín ar manúic loiyóre añáráttu uçók boiçók goijjé de hísabe eçé hon hon manúic ókkole dhum mari mari roiyé de, iín añára hoói fari diri. Nizam mari mari roiyé de, eçé ar hotá eçé loizar, eçé ar hotá eçé loizar. Báiyain ókkol, Allaye de asé dua goró, kilip bicí lamba ói zagói, maincé fúinto no saá. Tobo Arkanor zobinolla bóli báiyain ókkol, ziín ókkol aziya Mogolla dua goródde asé, e manúic iíne eén honó fara asé né? Eçé decór maze manúic ókkol asé dé, Arsár maincóre ze farat uiththé e farat todde sára dibó. Aijja zibá Moloi Mosud buli hoór, ettór moloi namor maze de asé, ekgua lokob diyé de manúic. Foóila cúrur maze Arsár manúic dóri dile hítara. Tarampurur maze nun ar de moris loiyóre, suri loiyóre, engori siri siriyoré nun dil de fua duwáre, ibá Moloi Mosud tará dóri dil de. Tarampurur maze giya ze de asé, eçé hédinna fua uggúa dóri dilo, fukkulor zagar maze fuain dóri dilo. Tóile iín zaga zaga zedukkún fara ókkol asé, iínor maze nam no dóri diri. Eén honó fara asé né aijja Goraháli buli, baade Baringa Dheil buli, Sairafara buli, Nolboinna buli, Ferampuru buli, fukkulor zagar eriya iín buli, Monduwa de Busidongor hotá toó hoó no foror báiyain ókkol. Aijja Monduwala de Busidong, iínor honó forók gorí, zará manúic ókkol asé, iín munafikkin asé de héen hoóidde. Toi hétolla hoóidde añárar decólla Allaye de asé, tobo ziyán gorér yían de asé, ekkeda cóhidor niyot loiyóre gorón, decóre de asé théli faron yían farer, farer de hone farer de, hé dú munafek táile dec théli loizon yían de asé, Allar uggúa gabi usila loiyóre endilla faille faribó de ar saiyé, noóile eçé thélibar honó zu nái. E foijjonto yó zodi duwá tinnúa tonzim asé de, eçé din din fúna zar de. Iíne de asé ki toóñca ókkol gorédde, hoçé keén keén gorédde, halloi mocora gorédde, iín bekkún fúna zar. Toi yíanolla hoóidde báiyain ókkol bekkún tobo decór maze ehón kaim asé de, fílor maze tonzim ibálla bekkúne dua goró báiyain. Tobo fissá nuaiyé fán zedukkún añárar rifuzir maze wotónor furani loiyóre asó de manúic ókkol asó, tuáñra de asé bekkúne Arsálla, Arsár tonzimolla, híbar maze juáin óiballa buli tuáñra ziín hoicca fati ókkol asó, báiyain ókkol, bái bondú ókkol, tuáñra doriya zai no moijjó goi. Nizor wotónor maze zaiyóre de asé uggúa kaferor loi mukabela gorí uggúa zodi guliya foriyóre mori zogói, tuáñra de asé tuáñrattú hácoror maze honó hísab kitab eddo nái de, héndilla ekkeda sáf sá goríyóre tuáñrare moloi sáb ókkole tuáñrare buzái dedde asé. Yiánolla hoóidde báiyain ókkol, honó ekkán hotábattar mazé golti solti óileyo maf gorí diyo. Kúb ofoman lager aijja. Engori manúic ókkol, añárar musolman ókkol engori doriya doriya mori zorgói de. Báiyain ókkol, ofoman hoó zadde tuáñra engori kiyólla doriyar mazé mori zorgói de, Malaysiar mazé ki kela baikké de né? Te yiánolla hoóidde dua goijjó báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.